Bunlar minnak, ben yaş mama da vereyim. Dur dur dur. Annesi yiyebilecekler mi burada? Ayrı bir yere koyayım mı? Ha? Ha? Koyayım mı bebeğim? Şuna bak. Hemen şimdi. Ay ay, güzellerime bak. Anne de güzel. Tam patişka patişka. Sizlere bakalım. Sizlere bakalım. Yavrulara bak, yavrulara. Kafayı şey yapalım. Hadi afiyet olsun.